untuk saksi perjalanan. Produksi SMA Negeri 3 Gorontalo. Betul.